Hi guys, ani vlog ko nong jotno lamsogo. Kedekma angka kedekma salromui vlog video damalia. So emni to vlog video yang as a unique story, unique video dana hi senamani hai fan video bu khlaime aba vlog fan khlaine hi senglai tongmani. So tini hai udai pro phaijak ba lama rok rokbo ang haini nogyanai khakawai tini kisa video snajak ti o dress change nai norogo dress mo bobo video tangno kesano na upload khainai kubui samani sawo park ro thakmani bono ang tini upload khlainai boni bangai full naidi jara subscribe rok khlaya rok khlaina rok di tan male jeo channel nog je nai tongo bon unique channel rok ni bangai faida nai so asangno hambai practice khlai tongo sarai rok no globo khali phai tongnai nok thang rok chakri sulja wani phunke ba kisa train khlai tongmani khalai bagrastang chakri manke chakri beton kisa sagra tini salsani bagai nok no yakaroi khulla jagao phaimani kisa fresh nok barok chawani bagai emne sino tongoi kongrai rok ma jagai tongo lungoi tongo corona kubisa sa corona nang bisas klaya corona haifan kisi misa bisas klai ma hayengoi tongo hapan full ningya ko 40% hai bisas klai tongo corona no tan hulang corona hi boi sabai check khaila klai ma corona hi positive ma jagba corona dekhai so dabo ki khulla jagao guri wei tongkha haina kisa tongpui tongo tabok no tomang ketha chungoi asekena kono bare kha tini biti call reserve sawoi guri phaiga kisale fresh ma tongka ana hi kha kabla tini sarik rewa bo bhaing samaya nok barbu aseka tong thok te ayang bu tui rok te nyo tui bu sek nai thok suang rok tongjanai jaga engke samudre jara water train sam khlaini rok bagi tei chung tabok